Apang sida nunggalang Indra Purana. Ada bén dosa, Paman. Piadi. Nah, suba kelih jani. Benjang jani tangkil ka Puri Indrapura, Paman. Tentang guru. Tentang begitu ya, tanah. Sampun ajak Palungguh Cokor. Sané mangkin wénten dané salah becik pacang lumut. Ngiring sané mangkin mantu. Nang adéng-adéng malu. Karena malu. Cara abjad jani. Awak lacur ini. Nah, ngekan anak. Aku disebut kawan anak sebar. Tadi bangsa kita. Paman Kéngkén. Bener cara satuané Paman Bangli. Paman, duaning gelah anak tiwas, lakar ingetang ngajak I Aji. Kéto masih ngajak I Biang, Paman. Sebagai tanggung jawab sisya. Dados Bapak Putra nuwun. Sampun nuwun tangané. Sané mangkin. Nah, Paman ajak makaraga. Yén kéto, lan jani tangkil ka Puri Indrapura, Paman. Yén sampun watah payung payung. Nyanyi kata. Makin dak dapat emas. Waning kok umat. Nah, yén kéto, Paman, ajak makaraga. Lan dak dapat jani iring ka. Mas déwék. Enak, Bang Jorok. Wih, ada sing ada nama balik. Bertiga tahun, ya corona. Ada jani ngidang ayah. Wih, ini suba legani déwék. Memarekan di Puri Durga Berawa. Ngiring Dwagung Juru Buduhan, Dwagung Istri, sareng Dwagung Gedé. Ayo, Dé. Stop, stop. Kemarin segedong. Lengah saya. Stop. Ngiring Dwagung Istri sareng Dwagung Gedé. Adung budu-buduan. Ih, stres banget. Yén unduk liang saja liang di déwék. Sakéwala ada masih sebeneh. Jangan emosi, Pak. Jangan emosi. Yén unduk liangé saja liang di déwék memarekan. Sakéwala sebetné ada masih sebetné. Sebetné déwék penonton nawang. Di déwék sing laku renang. Alih, alih. Apa mirip? Déwék memilih apa kéngkén? Yang memilih ané jegég. Takut garahnya jak timpal. Yang memilih ané bocok. Berpikir di déwék raja pesu. Cang artis. pantas ngajak tunangan bocok. Aduh lah. Tuh. Imut. Imut di déwék. Jujur kan semetoné. Imut. Yén ngajak ngalih calon kurenan STI apa né laguang kén semada. Ni bener, jani ketuturang kén semetoné sareng sami. Lah tunangan di Jawa. Bé perhatian, anu nilpun bé kéné, Bu. Halo, sayang. Wék, gitu. Halo, Wék. Sayang, tuh katrok tuh. Wék. Lagi mangan nih. Sudah. Pokoknya udah maem, udah tidur. Magenep takonanga. Belum. Ini kan kesenian. Kalau Wék pergi ke mana-mana, jangan pernah lupain aku ya. Kamu pergi ke seandainya kamu sembahyang ke pura, urine sing bangun nyendet, ya kena ngeledek. Kamu ke pura. Yan sing seledet bersenepuin bajang-bajang. Ya sing seledet jelek asan. Yang seledet luung asan. Pakai wanu apa jadi WA-ne ngeledek, Bang. Pasti kamu membuang-buangan. Enggak, enggak salah. Cuma dapat ngeledek saja. Ke jumah bebeijeng. Kéweh berpikir. Ke jumah lawan migukan, ya, ngapain tadi? Kamu ketemuan apa tidak? Tidak. Ketemuan. Suud kéto bajuné, bajuné sit-sit tuh. Dadi anggo samsat. Begitu ini ajak undangan, ada hiburan joget. Bakat ngibing ya déwék. Ngibing lah curang ke jumah. Besedeng ngibing begini. Ada sandal, sara sandalé. Mekeber. Kayak bedah hidupé cara jani nah. Cocok ini kepada tuh STI ya. STI. Jani suud STI. Suami tanpa istri ya. Oh, ya. Sedini nih, Kak. Ampura, ampura. Ini jadi semeton. Pang dua megamel begitu. Jebleg gacur jani. Pang remia, suud odalan, bleganjur. Yé, jangan nyaru-nyaru sih, toh. Orain matané. Wih, bleganjur ya, Mbak? Gas, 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 gas. Apa ya kuangan nih? Roko. Pasti beroko nih. Lah, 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 lah. Roko berbul. Waduh. Salah bares. Wah, roko hujanan. Roko bol. Lanjut di mana? Oh, terakhir. Terakhir. Lén jemaah bé roko aman ya. Waduh, nih ngebosin ya nih. Nawang nih ngebosin. Wayan Super Sweet SA. Ya, pas. Ah, berlanjut lagi. Apa? Ning, ning. Oh. Ah. Ati kelang kolongané. Goreng siap ngerti. Ketoleh ogoh-ogoh pesu. Sangkané menabuh dia kipas angin. Otomatis meganjur pesu. Tuh. Kéné ramé, sing ada jantungan penontoné. Wah, ya sing jantungan sing hidup. Duh. Sekewa gati, Ben. Awaké kéné uli tuni koné ngamah aja bleganjur mau kocok terus basangnya di. Yén bakso dong beliu bo kéné. Tainé aja glondong-glondong. Oh, nah ini. Aduh. Jani rubah tabuhé, rubah. Rubah. Betangé orang apa dong? Nah. Careteng betuni, bibit tepak gigis itu. Jani jumenin, oleg rakot. Oleg, oleg, oleg. Ini yang tangan kalian. Oleg, oleg, oleg. Aduh. Ini lengah-lengah. Apa kuangan kan? Sempurna. Begenep tagih. Sempurna itu téh. Apa sing karentek? Lir. Dia ngoreng enak-enak aja napa setuju nabuh ya. Men? Kena otak sakit gini. Kenapa, Lir? Lah, ini pasukan butik. Ini apa namanya, nyi apa? Parkir. Ada parkir terus, parkiran. Ini, Lir, kang saya nawang. Oh. Iraga dini jeg terus nyakitang sirah. Kenapa sangkan itu? Uling uyak coronané petang tiban sing manut rangan. Kan bebana anu. Maman cai bejalan-jalan. Bangun tenai. Belum sing lain. Apa, Ben? Masalah dedaran dong, besing kuangan dedaran. Oh, begitu masalah itu kéngkén tuh. Kang cai nawang, sangkan otak sakit. Oh. Bilang semengan uyak gegaén. Oh, uyak gegaén. Oh. Belog cai, gegaén koné bang atur. Cai né ngatur amun kéngkén, amun sing ngidang, amun sing ngidang, amun gegaén. Berarti gegaéné cai ngatur kéto. Oh. Oh. Dia gegaéné bang ngatur, raga ngatur gegaén. Wih. Sing bener kéto penonton. Iya, Jan. Bakat nyaang. Atur kén gegaéné. Pang sing kéto. Di mana kéto nanya? Hah? Amun, tapi gua tawang sih, makunci jaknya tuh, ngeneng seperti ini tuh, nyén. Ah, tuh, Bu. Itu terus, dia banget gitu, jadi cang ya bebas. Dia aja minum-minum. Karaoke. Nyén doang. Nah, jeg sing maan keduman ben jeg. Enak-enak, saut. Cocok duweg cai mau tutur minum-minum, makan-makan gitu. Sing ada, sing ngelah anak lo tuh cocok. Sing ada ngatur. Cang lén sengak lakuné to. Nyawan ugugén gitu adané. Oh, terus ngeriung gitu. Nah, jadi yang ini menikmati masa muda. Mumpung onén maan ada muda sih gitu. Hah? Nah, nikmati masa muda. Lari-lari. Nah, jadi ada modelnya tetunan, apa dia kata? Surba, nah, ngayah. Iya, taén. Nah, saja tuh, Blen. Bakat gegaéné nih uber gati. Lalu yang sing kita cara jani keren masih gitu tuh. Oh, zaman corona ini sih. Oh. Karena bapak pemerintah memang sumbangan nih. Sumbangan. Bisa uli apa nih? PKH, BPOM, wih, membantu raga. Membantu raga. Syukur masih. Tapi yang nganti duit sih sambilan yang lain. Oh. Aku usaha nang dagang canang. Aku kayak gitu. Cara cang, no. Usaha bakso. Sing payu darin. Banyak mokoh kéné. Kan saya ada bisa begini, begini. Kos yang di Bandung. Ngamah mie doang. Cocok jangkung. Begitu nyanan sun ngekos, tuh beli di kos, kemu apa? Tiga. Tiga kadang ke. Lihat pindah. Nanti rasa. Rahasia. Nanti juga kan penonton. Ini, ini. Ya. Jangan lah hati. Nah, nah. Jadi sudah ada apa urutan? Kéné, Plir, pang sing nawang yén, Plir. Ini sangat, sangat ngranang sakit sirahé to. Iraga mamarekan dini di Durga Birawa ngiring Dwagung Istri, boné sing ngidang bang ngadeg cara kambing muyang. Tawang sih itu. Kambing muyang ini kan ngas merangkangan. Mengas pokoknya. Oh. Tapi béné sih. Dia naik pasti naik tensi ini kan kenceng wilayahnya. Bang kenceng, yang penting adem. Nah, puaskan lah. Nyén kepuaskan. Aduh, zaman jani udah apa? Meli tadi itu. Yang penting habis. Oh, itu nih ranah si jangkung gini. Nyilih-nyilih saya. Nah, hukuman nyilih kan sini anu. Bidan kejuang. Bidan mulia itu. Oh. Mulia, mulia hukuman nyilih. Nah, aku. Dah, tepetang mesti nyilih-nyilih terus. Ini, Plir, ini sangat tuh, Bang. Ini ranah sakit sirahé tuh, Bang. Ngiring Dwagung Istri, ngas, merangkangan cara kambing muyang. Paling melah benjak cang matur, pang suud ci nyilih-nyilih, pang dadi milik siji. Benjak cang ja matur jak Dwagung Gedé, Dwagung Gedé, pang jodohanga ja cai. Jodohanga ja, ah, cang itu. Nah, Dwagung Istri kan sugih, sing puan apa-apa. Puan, puan. Nah, sing puan bukan, Mas. Dia nanggap hitung, nanggap. Wéh, wéh, wéh. Sampai. Tanya, semua barang aja tanya. Sira niki? Gelahné Dwagung Istri, pang tawang cai. Siapa nih? Gelahné gelah, dia Roro Seni. Né kasuk di guminé pang sing cara cai nageng yén ngelahé. Roro Sendi kan? Seni, seni, seni. Oh, Roro Kidul. Ini kok nih, Dwagung Istri Roro Seni. Seni sendi, tampil lah itu. Sablé. Nggih. Orang nyaman cainé amun men memarekan jak lapang lah ban. Lah, kegaénan pepagi. Kalah kénten Dwagung. Oh, Dwagung istri sané cantik tuh. Dayanin, durus, durus. Dayanin, gitu. Durus, durus medal Dwagung istri. Apa medal? Iki. Ada bang, aja medal jani gong tabur jogora aja, kenapa jadi kata medal? Inggih, Dwagung istri. Durus, durus medal. Besar sekegong nabuh. Ah, ampun. Waduh, adi pada saja nama balé. Kadang jelas yang ada nama balé, nama. Sing, lega gelah yang kéné. Besampun niki buka panjak kéné. Mana cai, pang ada gelah gendut. Kita ngambil, jangan masuk. Awak ada ini. Ini ada ini. Alias Yuyin. Yosayin. Tapi kita cuma kenal ya. Di belakang ini, ngaplek-ngaplek. Tapi kemarin mudah lembut, barang tinggal kurang emang gede, balonnya gede. Itu astaga lemah. Lemah sawah. Lemah sawah. Lemah sawah. Oh, cukup. Sing tadi kenceng benangé. Lé, né jani, gelah panggilan itu, ibu né déwék gelah. Aus, Lé. Bisa tak dia magending? Apa gending apa tak dia bisa? Oh, dangdut. Rock apa? Rock mini. Mini nih, sini, ini nih, bawa, Cuk. Nah, apa gendingnya? Tapi Dwagung seneng. Eh, tingalin nih medal bos. Kalau orang itu kayak dulu. Konyol rapi. Ya, nanti ada siapa? Gending apa, Kai? Gending. Lir, kesilangan tuh. Hah? Lensi jak Bali. Ini, Bung. Ngobrol tadi. Mamané jalan-jalan. Nah, mamané tangan. Ini ayam peprok. Ayam peprok. Au, anak kelas tempe. Cocok brik-brik. Ngibur rapi niki. Nah, apa aja bisa sampai mending déwék gelah lega. Sing kita malu. Jejek, ah. Sing demen gelah. Ané di zaman jari jani. Mangkin ya. Au. Cek. Coba itu. Cek. Cek. Nah. Ini pas, nih. Nah, sikep gong sarengin deh. Kesuna bawang kulit kalau encak-encake. Suba tawang beli lacur adi ngenyake. Kadang suba kemane akan jalane. Jani keli suba majalan kali duasa. Dingin-dingin belinya dia mengukuh. Yening sakit belinya dia mengukuh. Lin, kayak napa-napa bisa orang tuh. Emang ya, nah. Misi klejuk-klejuk. Oh, nak main pianak bilang. Pas. Sableng, jangan nyaman gelang ai panak. Sedangkan kemenangan dia semelang. Jangan. Pikir-pikir gelah. Ngelak pengabih memang dari Agung. Cicing-cicing Agung tuh gitu loh. Iya, Agung. Dulu ke Agung tuh rabies tuh.